aja. Lu ngapain ngumpet di sini? Gua tanya ngapain lu? Hah? Kita berdua lagi nyari kodok ya. Iya. Jangan alasan deh. Neng Ani maaf ya. Iya. Dengerin. Gua ngomong. Lu jangan ikut campur urusan ayah. Ayah mau ngapain ke bebas. Hah? Jangan banyak ngintip lo, bintitan lo. Ayah kenapa sih? Giliran sama Vero, sama si Ani aja ngomongnya lembut. Ya terus kalau bukan soal itu, soal apa lagi? Vero minta Kang Dasep kesini, nak minta tolong. Bawa Pak Mansur pergi dari sini ya. Aki-aki itu lagi? Terus dia teh godain Neng Vero? Bukan godain, tapi ganggu lah. Pokoknya cari cara ya supaya Pak Mansur pergi dari sini ya. Gimana kalau buang ke tempat sampah aja ya? Suka hati Kang Dasep aja lah. Vero pening nih. Saya paketin aja. Masih cepet. Wah, Neng Vero udah mulai selingkuh nih sama abang nih. Lagi ngigo kali ngigo. Enggak apa-apa. Lu laki-laki macam apa lu? Hah? Main nikung aja, nggak ngargain gue. Pero punya gue, gua tebok ntar lu. Emang Pero demen sama anak ini? Jangan salah paham dulu, Abang. Gini kawan jela buat saya. Ah, lagu lama, kawan-kawan ntar ngajak kawin. Wah. Tuh, jangan salah paham. Saya kesini teh mau jemput Babeh, terus antar Babeh pulang. Bener, Neng? Iya. Oh, tapi Vero bukan yang ngusir ya. Soalnya kan Vero sendirian di rumah nih. Tak elok rasanya terima tamu laki-laki. Ya sama juga ngusir, Neng. Emang abang buat onar? Emang abang nyebelin? Bukan macam itu. Ayo, sekarang mending kita pulang. Ya. Oh. Gue tau lo ngompor-ngomporin gue lo sama Pero. Biar Pero ngusir gue. Terus lo gantiin tempat gue. Ah, gue tau. Udah, jangan ribet macam itu lah. Kalau Neng Pero nggak mau terima laki di rumah, kan bisa jalan. Hah, gimana ya? Abang cuma pengen tahu di sini rumah makan yang enak di mana. Kan Neng Pero biasa temenin abang makan. Iya, udah deh. Tapi jangan lama-lama ya. Iya, deal. Iya, deal. Aki-aki peot. Ada. Culun. Ngomong aja, sendal gua ambil. Sendal gua ambilin. Iya. Nah, situ. Bagus. Tuh, tunggu situ dekat sepeda. Tungguin dekat sepeda. Terus ngapain saya nungguin di sini? Tungguin sampai gua balik. Ya. Jangan sampai hilang. Hilang gua demuk. Dasar aki-aki peot. Kirain teh saya teh suruh ngapain. Dia mah enak berduaan sama Neng Pero. Ani, pokoknya ya kita kudu bersatu. Bersatu kita teguh, bercerai kita jadi janda. Gua kagak mau. Betul Rika. Jangan sampai ada yang adu domba kita lagi. Iya. Sekalipun Rika itu bagusin. Iya. Jangan sampai Rika. Setuju. Gua nggak habis mikir. Kok bini-bini gua pada akur ya? Apa sih Rika? Kok kamu berhenti? Tadi dulu. Emang lu kagak berasa ya ada yang ngikutin kita? Sebentar ya. Iya Rika. Ada yang ikutin kita. Kalau dari bau-baunya, ini udah ndak asing lagi. Baunya itu seperti kambing bandot. Iya cocok, baunya Bang Husin, laki gue. Enak aja, laki aku juga toh. Iya maaf. Maksudnya Bang Husin yang ngikutin kita? Ah, kagak mungkin berani. Di sana kan ada Ayah Mansur. Emangnya Bang Husin mau dibejek-bejek sama Ayah Mansur? Hah? Nah, udah lu tenang aja, kita tetap jalan aja ya. Yaudah, ayo. Kita harus melaksanakan rencana kita. Setuju. Kambing bandot. Oh emang gua baunya kambing bandot, kenapa lu jatuh cinta sama gua? Nggak aja lu. Bang Acung, kenapa lah jalannya pelan-pelan? Ini Neng Pero abang lagi hafal jalan nih. Takut nyasar. Oh, nyasar bagaimana? Abang kan baru di sini. Neng Pero, jujur ya, abang mau tanya nih. Laki-laki yang datengin tadi suka ngeganggu Neng Pero nggak? Kang Dasep. Kalau dia nganggu, telepon abang. Abang gibas. Ih, jangan. Kang Dasep tuh orangnya baik, Bang. Ah, baik modus. Ujung-ujungnya Neng ditembak jadi pacarnya deh. Abang udah tahu tuh akal bulus. Aduh. Kenapa? Abang kesemutan nih. Semuratnya kambuh. Nyari tempat yang enak lah. Yuk ah. Sambil ngobrol dari hati ke hati yuk. Maksud abang asam urat kambuh apa modus, Bang? Dua-duanya. Sama aja sama laki-laki lain. Tua-tua masih modus. Kak, jalan kamu pelan sekali sih. Ntar dulu, lu pikir kagak ngap gua jalan dari tadi sejauhan gitu. Kenapa? Nih, lu lihat dah tuh. Dari jogrokannya sih tuh ayah gue. Iya Rika, itu emang babe kamu. Oh, ayah gua ngapain sih mesra-mesraan sama si Pero? Gua samperin nih kalau begini. Rika, tahan dulu. Yang, ayo. Asik, mantap. Kita harus musyawarah. Musyawarah buat apaan? Rika, kamu lihat kan? Babe kamu itu sama Vero deket-deketan begitu. Apa namanya kalau bukan modus? Iya, tapi ayah gue geraknya cepet juga ya. Tapi berarti bagus nih. Ini kagak ada harapan Bang Husin buat deket-deket lagi sama si Pero. Tapi gue sebel banget sama ayah gue. Kenapa? Ngapain sih jalannya jauh-jauhan begitu? Kudunya kan rapet, agresif gitu loh. Kayak Bang Husin sama Pero. Set. Rika Mani jalannya cepet amat ya. Bego ketinggalan. Tapi ini kan bukan ke arah rumahnya Mak Siti. Wah. Jeng. Wah, bener-bener nih mantu keliwatan nih. Lu ngapain di sini? Hah? Lu mau ngimpok gue? Mau mata-matain gue tanya, ah? Kagak, cuman lagi lewat aja. Oh, berarti lu mau deketin si Pero ya? Iya? Iya. Enggak. Kita cuma lewat doang, amprokan gitu. Lu jangan ngeles lo, gue tanya. Jangan ngeles. Enggak, burung Husen hilang. Kemana burung lu? Bukan, itu tuh burungnya itu. Mana? Nggak ada. Kabur. Aduh, Bang Husin. Padahal Vero lagi butuh bantuan Bang Husin nih. Kok malah lari sih tinggalin Vero? Nih, dia pergi. Untung aja begitu nih. Kalau misalnya kagak pergi, habis diunyeng-unyeng sama si ayah. Iya. Siapa tuh? Jangan ngumpet lo kalau berani keluar. Kalau nggak gua siap comberan lo. Keluar nggak? Keluar. Iya. Iya, keluar. Iya. Lu ngapain ngumpet di sini? Gua tanya ngapain lu? Hah? Kita berdua lagi nyari kodok ya. Iya. Jangan alasan deh. Neng Ani maaf ya. Iya. Dengerin. Mau ngomong. Lu jangan ikut campur urusan ayah. Ayah mau ngapain ke bebas. Hah? Yang banyak ngintip lu, bintitan lu. Ayah kenapa sih? Giliran sama Vero, sama si Ani aja ngomongnya lembut. Giliran sama Rika anak sendiri, galak banget. Emang gue liat lu empat. Yaudah deh nih, kita pulang aja. Udah balik, dengar. Masak yang enak, sayur pucung. Iya. Yeah. Masak juga masih galak aja. Nah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo. Ayo. Alhamdulillah, akhirnya aku diizinkan untuk bertemu dengan Fatih, walaupun harus bolak-balik. Semoga saja Mas Junet nggak tahu kalau aku nemuin Fatih. Aku harus lebih hati-hati lagi. Bang, agak cepet ya jalannya. Iya Mbak, iya Mbak. Fatih.